Tini chwng press meet ringmani ekmatro uddesho wngkha Raymond's Company first batch borok thangkha ebong thangwi sobo sogwi baikha, training start wngwi thangkha borokni. Second batch thangnani niyom shringkholano tini announcement khlainani bagwi press meet ringjakha. O press meet o chini ADC ni Industry Doptor ni Principal Officer Machang Biswajit Sinha bo oro tongo hai. Tini departmentally no chwng mo niyom shringkhola kichu rules chwng koboknani muchungo. Prothom je batch thangtani chwng nukha, Raymond's Company prai 84 jon borokni ticket borok book khaikha, mo by name ticket wngya. Company 84 ta seat book khaio, all in the name of Raymond's. A 84 jon sabo sabo thangnai, company train station o tongwi borokno train o kasaio. Omo wngkha company booking, group booking ni system. Chwng nukha prothom je recruitment khlai batch, first batch thangphuru, charjon borok, je borok rokni 18 years kasukya kho, borok khorok bwrwi thangwi sogwi kaisa. Keboni 3 mas pore 18 bochor wngnai, tei khoroksani 1 bochor pore se 18 bochor wngwi nai. Raymond Company is a very strict company. India ni textile industries ebong garment industry o borok top notch company. Mo company boyos kasukya hwnkhe a borokno borok recruitment khlaiya. Karon PF ni bagwi Provident Fund ni registration ni bepar tongo. Tarpore labor laws ni, Ministry of Labor, even Government of Tripura o Shramik Ain tongo. Shramik Ain mutabek 18 bochorni tola kuno bektino jodi kuno company samung tangrikhai, a company se bondo khlaijaknai. Omo wngkha Shramik Ain. Shramik Ain no klaiyani bagwi chwng kobogo second batch o jara thangnai rok 18 bochor obossoi kanani nangnai borok boyos. Aadhaar card ebong certificate ni bumung bo borokni ek wngna nangnai. Aadhaar card o Abhishek Debbarma ar certificate o wng tongkha Amanush Debbarma phan wngkha kokni kok hai. Abo bai kintu Raymond Company o Provident Fund ni registration ni khetre tawaisa problem phaigunai. Bini bagwi jara thangnai rok borokni chwng to jachai khlairikha departmentally, Raymond's bo jachai khlaikha, chwngbo jachai khlaikha, tarpore bo train kaphuru bada rimani pore bo khorok bwrwi borok kintu borok train kasai thangkha, abo chaliya, tabuk borok kiphilwi ma phainai, borok je kiphil phainani borokni buma buphani to rang kwrwi, tabuk doptoro phai borok ano sapaikha je chini cherairokni boyos kaliya, borok ta kiphilwi phainai. Ticket ni dam sabo rwnai? Ticket ni dam buma bupha rimaya, Raymond's bo riglak hai. Karon Raymond's tlang thanani bagwi nono fare rwnai first class train. Nono chari ticket bai tlangnai. Kintu thangmani pore to beton nong thanai 1 mas ni por. To nono kiphil phainani rang rinani borokni contract o kwrwi. Tabuk mo khorok bwrwi borokni kiphilwi phainani a rang TTADC haphang ma rwnai. Jodi borokni bagwi train ticket 4000 taka khe 16,000 thangnai. Flight bai phaina hwnkhe 10,000, tabuk season, je season choli tongo. Bangalore Agartala ni fare not less than 13,000. 13,000 into 4, prai 52,000 taka ADC pay ma khlainai. Ahai khlai jodi 100 jon borok niyom shringkhola maniya jodi thangkhai, chwng unnecessary ADC haphang rang khoros ma khainai. Bini bagwi ang chongkha ekta press meet ni bisingtwi second batch o jara thangnai, norokno chwng koinani muchungo 18 bochor umor kaya khe ta thangdi. Shortlisted wngjak, 18 bochor kajak, amtwi borok norok aro join khlaina thangmano. Second je batch thangnani date, Raymond company bai salai je ghushona wngma date, agami 11 tarik bagwi tabuk ticket hwnkhe bektigoto bhabe je thangnairok norok ma tannai, norokni ticket value je 3331 taka phan phaikha. Pai to pai, Raymond company aswk rang nongni yago yapharnai. Prothom batch o Raymond tankha, tanwi tam nukha. 84 jon bagwi tanmani prai 30-35 jon borok phailiya. Raymond ni prai 1 lokho taka ni upor rang loss wngkha phaiyani bagwi. Jara thangnai kukubuino bwkha gwnang khe norok tandi. A date o phaidi Agartala train station o. 11 tarik December second batch ni bagwi Raymond ghushona khaikha. Bengaluru borok nasingwi tongnai 11 tarik Agartala theke je borok train kanai, borokni list oro check khainai Raymond borok tongnai, abo borokno Bengaluru nasing soknai. January na December? January. January 11 tarik bong bagwi date wngnai. Ito jara thangnai rok, norok ticket tanwi 9 tarik January ni bisingo Industry Doptor ni Principal Officer Biswajit Sinha no hoi bektigoto bhabe phaidi sak baithang, othoba telephone jogajog, telephone bai phano sahorwi sadi je ang Raymond to shortlisted borok, ang ticket tankha, ani bumung ahai, ang Agartala station theke kasanai. Bas a khobor Industry Doptor no 9 tarik bising ma janoknai. Industry Doptor ekta list toiri khainai. O list bai train station o industry ni officer bo tongnai, Raymond ni borok bo tongnai, train o kasaphuru borok no check bo khainai, borok ni je ticket tanmani reimbursement ni rang bo kiphilwi rijaknai borok nai. Omon bagwi chwng press meet khlaima sao, karon bektigoto bhabe kebono telephone khlaikhai onek borok, borok chongo je ADC ni industry department dhomki rwo, Raymond je borok dhomki rwo, ei dhoroner kotogulo koyekta obhijog chwng mankha. Abo to dhomki ni kuno kok kwrwi, nwng je chakri khaina muchungnai borok thangnai. Borokni company ni niyom shringkhola ni bisingo ja manmani, abo to mannai, everything is white hai. Bini bagwi chwng sanani muchungo chwng 672 candidate shortlist khlaikha. Ar shortlisted rok tak batch e batch e borok thangmani. Second batch 11 tarik January, jani jani ticket khlai paidi, station o phaidi, industry doptor ni officer tongnai, Raymond ni borok tongnai, norok rang norokno reimburse khlai rijaknai. Ar 18 bochor kaya hwnkhe ticket tani bono lab. Chwng naisingnai 9 tarik bisingo bumung chini department o joma khlainai. Hambai.